أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن سيدنا محمدا ابن عبد الله سيد الأولين والآخرين، أول من خلق وآخر من بعث، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. فأما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فأما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. ونسأل الله الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل. إخواني في الدين وأخواتي في الدين، آبائي وأمهاتي، أساتذتي ومشايخي، أوجه إليكم بتحية الإسلام، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكى السلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدأت هذا العمل اليوم، يوم الثلاثاء، ليلة الأربعاء، 11 من ربيع الثاني لعام 1433 هجرية، موافق le 3, quatrième mois l'an 2012، موافق mardi le 3, quatrième mois l'an 2012 ميلادي. Haray, musiɓɓe julɓe, mi hiwrike on hiwraandu Islaam. Neeniraaɓe e baabiraaɓe, mi hiwrike on hiwraandu Islaam. Haray mi naatanii ngal gollal waɗugol tafsir Qur'aan fii yanñangol tagoore nden embere ko mi waawi kon, newinangol tagoore nden embere ko mi waawi kon, fii firugol ndee ɗoo Qur'aanaare, tafsira ndee ɗoo Qur'aanaare, faama ndee ɗoo Qur'aanaare, yooɓoo ndee ɗoo Qur'aanaare, fii yo nde wonu iwtirnde yeeso men e iwtirnde ɓaawo men, fii yo nde wonu kaafa me'en, fii yo nde wonu njooɓa me'en. Haray mi fuɗɗike ngal gollal e oo date mo nanuɗon mi yewtii ɗoo ka hijiriya e ka miilaadi. Miɗo toroo kala musiɗɗo an julɗo, debbo e gorko, paykun e mawɗo, jentiiɗo oo tafsiiru an mo mi waɗi, gollitirgol kala ko tawata faljere mun alaa e, kala ko tawata faljere alaa e mu'un. Toranoo lan yaafuyee kala ko faljere woni e mu'un. Du'anoo lan. Niyya an on ko fii yanñugol Qur'aanaare nden, newinana tagoore nden, fii yooɓagol Qur'aanaare nden, kala ka ɓe yaata, ka ɓe gasata nde yooɓaade. Haray niyya an on ko fii saakutugol Qur'aanaare nden. Kala ko faaminii ton, kala qissa mo nanɗon ton selluɗo, e tafsiiru mo nanɗon ton selluɗo, haray miɗo toroo on yo on yettu Allah subhanahu wa ta'ala, du'anoɗon lan, min Abdullahi Kalan. Amma kala faljere ko nanɗon ton, mi torike on woppee faljere nden, hawkon faljere nden. Anndon niyya an on hari ko moƴƴingol, toranoɗon lan Allah subhanahu wa ta'ala yaafuyee. Amma al ism, amma innde an nden, ko Abdullahi Kaala Jallo, jibinannde Maamun, jibinannde Lagine, Maamun, sous-préfecture Ñagara, district Laabiko, hoɗo on, village on, hino wi'ee Kaala. Jooɗiiɗo ñiiɓuɗo fewndo oo saa'i ɗoo ka capital Lagine, ɗun woni ka wi'etee ɗon Konakiri, cimenterie Baylo Baya Centre. Miɗo jogii numéro téléphoneji ka mi noddetee wonande faalaaɗo du'anaade lan, maa faalaaɗo toranaade lan yaafuyee palji ko o yiiri lan, maa faalaaɗo humpitagol fii an, faalaaɗo yiidude e an, maa faalaaɗo weltanaade lan, miɗo jogii numéro téléphone ka mi noddetee. On winnday ɗii ɗoo numéroji: 67 60 53 09, 68 60 53 09, 63 60 53 09, 60 60 53 09. Mi maanaa numéroji nay nanduɗi, ko koddu on woni ko serti, bi rahmatillahi wa bi awnihi. Ɗii mi numéroji ɗoo nayi, kala mo nodduɗon e majji, inchallahu mi noototo. Hiɗen naatana tafsir o, Suratul Fatiha. Ndee simoore hino yewta en fii udditugol janngugol. Suratu Fatiha ko simoore aranere nden nii ka Qur'aan, ka winndugol, wonaa aranere nden nii ka jippagol. Adiinde jippaade nden ko Suratu Alaq. Aayeeje jowi arane ɗen: Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalami, allamal insana ma lam ya'lam. Ko ɗee aayeeje ɗoo jowi adii jippaade e Qur'aan. Wonaa wa si no corteeji ɗin wertiraa nii, Faatiha, Baqara, Aali Imraana, haa meemoy Falaqi, Naasi. Wonaa wa si kono ɗi walliniraa nii, ko nii ɗi jippori. Wonaa nii ɗi jippori. Suuratu Faatiha, nde simoore no yewten fii udditugol janngol. Faatiha hinde mari inɗe. Nde wi'aama Faatihati, uddutal. Ko nde uddital laabi ɗiɗi. Go'o goo, ko nde uddital, ko nde udditiraa ɗun Qur'aana on ka winndugol. Si a udditii tun Qur'aana on, a fontii tun Qur'aana on, ko kayre woni premier winndeede, kayre simoore Faatiha nde. Anndii nde woni Faatihatul Kitaab, suuratuwol udditirngol deftere nden. Hinde woni Faatiha, Faatihatun tuftahul qiraa'atu fi salawaat. Ko kayre kadi udditirtee janngin on e nder julɗe ɗen joyi. Si a wi'i Allahu akbar, a habbiri takbiratul ihram, janngin on ko Faatiha udditirtaa, si a gaynii wattaa kala simoore nde heɓuɗaa feere, si a gaynii maa ɗun wattaa kala aaya mo heɓuɗaa feere. Donc ko ɗun wi'i nde Suuratul Faatiha. Hinde wi'ee kadi Ummul Kitaab. Hinde wi'ee ɗun. Hinde wi'ee Ummul Qur'aan. Hinde wi'ee ɗun, kayre simoore Faatiha nden. Hinde mari inɗe ɗuuɗuɗe. Suuratul Faatiha. Nde simoore no yewta en fii udditugol janngugol, makkiya. Ko Makka ngol tippinaa, ngol tawnaa Annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Si wi'aama makkiya, haray suuratuwol ngol ko Makka jippii, tawi Nelaaɗo hari ɓe feraali taw, ɓe iwi Makka ɓe seenii Madiina. Ko ɗun wi'etee makkiya. Ila ɗoo haa meemoyen Naas. Kala ka wi'aa makkiya, haray ko yo on anndu, hay si tawinaa ngol fow, kono ko ɓuri ɗuuɗude e maggol kon, haray ko Makka jippii. Si wi'aama madaniya, haray ɗon kadi hay si tawinaa ngol fow, kono ko ɓuri ɗuuɗude kon e maggol, haray ɗun ɗon kadi ko Madiina jippii. Wa qiila, wi'aama suuratu, ko ɗun woni Faatiha ngol, ko ngol makkiya. Wa qiila, wi'aama kadi madaniyatun, wo ngol ko madaniya, ko Madiina ngol jippii. Wi'aama nazalat marratayni, wo suuratu Faatiha jippike laabi ɗiɗi, marratan bi Makka wa marratan bil Madina. Laawol goo Makka, laawol goo Madiina. Wo ko sabu ɗun waɗi si Allah daali, "Wa laqad aataynaaka", gomɗii min okkii ma, "sab'an", jeeɗiɗi, "minal masaani", immorde e ɗimmutunde, bi maanaa nde jippike Makka, nde jippike Madiina, ko aayeeje jeeɗiɗi nde ɗimmitaande, bi maanaa jippinaande laabi ɗiɗi. Kamɓe ɓe dallinori oo aaya ɗoo. Alaa kulli haal, ko si tawi wonii ngol jippike Makka wo Madiina wo, maa si ko Makka tun ngol jippi. Kono wonaa ngol madaniya tun. Si ngol wonay madaniya, awa ngol wonay kadi makkiya. Si ngol wonataa madaniya, ngol wonay makkiya. Alal ittifaaq e dow ko fottanaa. Haray ko nii woni jippagol Suuratu Faatiha. Amma ɓure ko woni e maggol kon, musiɓɓe julɓe, ko kaawee njano. Suuratu Faatiha yonii en tun ɓure muuɗum ɗen. Ƴettaama e Abi Sa'iid bunil Ma'ala, yo Alla wele mo. O wi'i, mi laatike miɗo juula. Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam noddi lan, mi jaabaaki, ɓaa hari miɗo juulude. Ɓaa mi salminii, mi ari mo. Nelaaɗo lanndii lan, ah, ko honɗum haɗu maa nootoɗaa lan leer nde mi noddu maa? O maaki, Nelaaɗo, hari miɗo juulde, ko ɗum haɗi mi nootoo. Nelaaɗo maaki, a yi'aali ka winndii ka Qur'aan, ko onon yo gomɗinɓe, nootee Alla e Nelaaɗo on si ɓe noddii en e huunde ko wurnata on? O wi'i, mi nani. Nelaaɗo maakani mo kanko Abi Sa'iid, wallaahi mi jannete suuratol tawngol ko kangol ɓuri mawnude, ɓuri teddude e nder Qur'aan on fow. O wi'i kanko Sa'iid bunil Ma'ala, Abi Sa'iid, ɓaa woni haa men fokkiti yaltude, mi anndintini mo kanko Nelaaɗo. Onsay kamɓe Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki ko ngol ɗoo suuratol fuɗɗiraangol Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, bi maana suuratu Faatiha. Ko ngol ɓuri moƴƴude, ko ngol ɓuri teddude e nder ko wi'etee kon Qur'aan on. Donc, nafoore goo, ɓural goo kadi hino e maggol, kangol suuratu Faatiha. Jibril alayhi salaatu wassalaam inni Nelaaɗo, hey ko an, suuratol jippinaama e maa. Ngol jippinaaka ka Tawraata, ngol jippinaaka ka Injiila, ko raɓɓiɗi kon, ngol jippinaaka hay gooto e defte aditiiɗe jippaade ɗen. Ngol ko woni ngol ko suuratu Faatiha. Hino jeyaa e ɓure maggol, oo ɗoo wi'eteeɗo Abi Sa'iidin al-Khudri, oo sahaabaajo Nelaaɗo tedduɗo ɗoo mo en fow annduɗen. O wi'i, men laatike meɗen e yaadu meɗen e voyage, men yehi men weeri e nokkuure. Ɓay men weeri e nden saare, jiwo ari men, o inni men, he, awa haray mawɗo quartier on, hooreejo quartier on, wa si en wi'i chef quartier on, himo muusaa dey. Awa non jamaa amen on no wirnii, ɓe alaa ɗoo sakko men yaha, men ɗaɓɓa ko no moccana mo maa ko hino wallitoo mo. Taw si hino e mooɗon onon ɓee hoɓɓe weeruɓe ɗoo wawɗo moccude yaha moccana men chef quartier amen on? Fa qaama ma'aha rajulun, immodi wondude e makko kanko jiwo arɗo on, gorko mo men wondi e mum. Ɓe inni, ma kunna na'banahu bi ruqiyya. Wo de sa har men sikkiraa mo, men tuumiraa mo, men anndiraa mo hay ko wi'etee kon moccugol. Ɓaa o yehi, fa raqaahu, o mocci mo, fa buri'a, o selli few bi idinillah. Fa umira lahu, o yamiraa, o jonnaa bi 30 shaatin, dammi 30 o okkaa. O ardi e majji, wa saqaana, o yarni men labanan kosan majji o. Falamma raja'a, ɓaa o ruttike, qulna lahu, men innani mo, a kunta tuhsinu ruqiyatan aw kunta tarqiyun? Ene, hari hiɗa anndi ko wi'etee moccugol, kaa hari an ko a moccoowo? Qaala, wi, laa, ma raqaytu illa bi ummil kitab. Hee, min mi mocciraali o si wonaa suuratu Faatiha. Men inni gasii wota en yewtu huunde, laa tahaddathu shay'an hatta na'ta wa nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tan yewtu huunde haa tawi Nelaaɗo landoɗen mo. Falamma qadimna al-Madina, ɓaa men ari Madina, dhakarnahu, men sifanii mo, men sifanii Nelaaɗo Allah qissa on no feƴƴiri non. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, wa ma kana yudrihi, ko honɗum laatii hino anndina o, annahu no suuratu Faatiha ruqiyatun ko moccirteengo. Iqsamu, sendee dammi ɗin 30, wadribu li bi sahmin, waɗanon lan geɓal. Bi maanaa ko anndingol ɓe, ko konfirminangol ɓe, Faatiha no mocciree. E konfirminangol ɓe, sa a moccii goɗɗo, o okkii ma sabu ko moccuɗaa mo kon kadi hino selli ka jaɓaa. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki ɓe senndu dammi ɗin haa ɓe gayna, yo ɓe yeɗu mo kanko kadi geɓal, maadaama ko kanko woni ustaas maɓɓe. Donc, musiɓɓe julɓe, ɓural ko woni ko e suuratu Faatiha, ɗum hino ɗuuɗi ko tawata waawataa ko kontaade, waawataa ko anndaade. Hiɗen yondinora ɗoo fii ɓure ko woni kon e Faatiha. Suuratul Faatiha wi'ɗen, simoore nden no yewta en fii uddutugol janngugol, makkiyatun, wi'ɗen ko Makka ngol cippinaa ngol tawnaa Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam, no wona ko Makka o Madiina o. Bismillaahi ko innde Allah. Ammaa firo bismillaahi ɗum kadi hino ɗuuɗi. Bismillaahi ko innde Allah, Arrahmaan neeminoowo julɗo e keefeero ka aduna ɗoo, Arrahiim neeminoowo gomɗinɓe ɓen tun ka laahara. Woɓɓe goo inni, non, naa non bismillaahi firirtee. Bismillaahi rahmaani rahiim ko yo Allah okku en barke maggol. Woɓɓe wi naa non bismillaahi rahmaani rahiim firirtee. Wo bismi on tun, Baa on e siññiije ɗen e miimara on. Wo baa on, wa bahjatihi, wa balaa'uhu, wa barakatuhu, wa ibtidaa'u ismuhu baari'u. Wo baa on ko welo welo Alla e jarrabuyeeji Alla, ay wa balaa'uhu wa barakatuhu. Wo ko ɗum woni baa on. Wo ko fuɗɗorɗum innde makko kadi wi'eteende Baari'u nden. Siin, siññiije ɗen, sanaa'uhu ko mantoore makko, wa samuwuhu e toowal makko. Wa ibtidaa'u e fuɗɗorde kadi ismuhu innde makko wi'eteende nden Sa'iidu e Samii'un. Almiimu, miimu on, mulkuhu ko laamu makko, wa majduhu e teddungal makko, wa minnatuhu e dokkal makko e neema makko, ala ibaadihi e dow jiyaaɓe makko, alladina ɓen hadahumullahu ɓe Alla fewni. Ko wano non kadi wa ibtidaa'u ismihi, miimu on ko fuɗɗoode innde makko kadi wi'eteende nden Majiid. Donc, bismillahi rahmani rahim, firo muɗum on hino ɗuuɗi haa. Bismillahi rahmani rahim, kanko kadi tun himo mari ɓure feere. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, ko ƴetta e Usman, Abdullahi bun Abbas, wonde Sayyidina Usman bun Affana, o landike Nelaaɗo, "Ii Nelaaɗo, ko non fii o bismillahi rahmani rahim, suratol kala bismillahi rahmani rahim hino ɗon?" Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jaabi mo kanko Sayyidina Usman. O jaabi mo kanko Sayyidina Usman, haray o bismillahi rahmani rahim mo yi'uɗaa ɗoo ko ayyo Usman, huwa ismun min asma'illahi, ɗum ko innde jeyaa ɗum e inɗe Allah ɗen ni, njane ɗen kadi. Bismillahi rahmani rahim, ko jeyaa ɗum ismullahi al-azam. Wa ma baynahu wa bayna ismullahi al-akbar, alaa hakkunde bismillahi on, rahmani rahim on, e inɗe Allah ɓurɗe njanɗude ɗen, alaa hakkunde mum, illa kama bayna sawadil aynayni wa bayaduhima. Si wonaa distance kon hakkunde ɓalehun kun ka nder gite e dane daneeri ndin ka nder gite. Hiɗen anndi ɗum ɗoo non huunde alaa hakkunde mum, ko ko jogondiri ka. Waadere ɓaleere nden ka nder gite e dane daneeri taariindi ndin, waadere ɓaleere nden ka gite, ka kolo yitere. Wo hakkunde bismillahi rahmani rahim e inɗe Allah njane ɗen, hino waawi wo hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi minal qurbi immorde e ɓattonde. Bi maanaa, ko Nelaaɗo faalaa ma anndinde ko yo anndu bismillahi rahmani rahim ko jeyaaɗum e inɗe Allah njanɗuɗe ɗen. Ƴettaama e Ibnu Mas'udin, o inni, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, hee, man arada an yanjihu Llahu min azzabaniyata tis'a ashara, kala faalaaɗo yo Allah subhanahu wa ta'ala on nde dandata mo ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe dolnuɓe 19 jantaaɓe fii mum ka Suuratul Muddathir, kala faalaaɗo yo Allah dandu mo boneeji ɓee ɗoo ɗin, Nelaaɗo maaki haray falyaqra, ko yo janngu bismillahi rahmani rahim. O anndi bismillahi rahmani rahim on ko hurufuuje 19. Malaa'ikaaɓe ɓen ko ɓe 19. Wo si on tigi janngi bismillahi rahmani rahim, fa yaj'alullahu lahu, Allah waɗanay mo min kulli harfin, kala harfere, minha, e maggol kangol bismillahi rahmani rahim wongol, junnatun, heedoode, min kulli wahidin, immorde gooto kala e maɓɓe, kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen 19. Donc, bismillahi rahmani rahim on, kañum kadi hino mari nafooreeji heewuɗi, kañum kadi hino mari sunnaaji heewuɗi, kañum kadi hino mari ɓure heewuɗe. Alhamdu, denndaangal yettooje ɗen, lillahi, woodanii Allah, rabbil aalamiina, jeyɗo winndere nden. Ko adii kon, Faatiha hino feccaa pecce tati. Feccere aranere nden ko mantugol Allah, yetta mo. Feccere ɗimmere nden ko qirritagol ahadi wondi hakkunde makko e tagoore nden, hakkunde makko e yimɓe ɓen, bi ma'anaa naa tagoore nden fow, ɓay kulle buruure ɗen naataa ɗon. Feccere tammere nden ko du'aa. Ko ɗum woni feccere aranere nden, alhamdu, denndaangal yettooje ɗen, lillahi, woodanii Allah, rabbil aalamiina, jeyɗo winndere nde o. Suuratuuji joyi no ka nder Qur'aan gaa, hiɗi udditiraa alhamdulillahi, yettoore nden woodanii Allah. Ngol suuratu Faatiha on no jeyaa e majji kanji joyi. Arrahmaani, neeminoowo julɗo e keefeero ka aduna ɗoo. Arrahiimi, neeminoowo gomɗinɓe ɓen tun ka laahara. Ka aduna ɗoo, si ndiyan ɗan arii fow heɓay, si henndu ndun wifii fow heɓay, si weetii weetanay fow, si niɓɓii niɓɓanay fow. Ammaa ka laahara ko gomɗinɓe ɓen tun ndiyan saaƴanta, ko kamɓe tun ndaygu ndayganta, ko kamɓe tun weetanta, ko kamɓe tun niɓɓanta. Maliki, maa ɗum Maaliki, ko kanko woni laamiiɗo yawmi diini, ñalaande njoddi kuuɗe. Woɓɓe wi'a njoddi diina, laa, ko njoddi kuuɗe. Marnooɗo diina ka aduna, e mo maraano ka diina ka aduna, fow yoɓete nden ñande. Donc, Maaliki yawmi diin, laamiiɗo ñalaande njoddi kuuɗe. Ɗun ka Hafsu, ka Warsu ɓe winnday Maliki. Ɗon ko yo en wi'u ko jeyɗo. Si tawi ko Maliki ka defte Hafsu e Warsu, ko yo en wi'u Maliki ko jeyɗo yawmi din, ñalaande njoddi kuuɗe. Amma si wonii ka Warsu ko Maliki, haray ɓe waɗi alif yowiiɗun. Maliki ɗon ko laamiiɗo yawmi din, ñalaande njoddi kuuɗe. Haray ko feccere aranere nden ni, ɗun ɗoo ko mantugol Alla yetta mo. Feccere ɗimmere nden, qirritagol ahadi wondi hakkunde men e Alla. Ɗun ko aaya gooto pet. Iyyaaka, ko an Alla, na'budu, woni ko men rewata, wa iyyaaka, ko faade e maa an Alla, nasta'in, woni ko men ɗaɓɓirta ballal. O anndi alaa hay e gooto e meɗen adi en tageede, Alla mooɓindirno ruuhuuji meɗen ɗin. En fof enen ɓiɓɓe Aadama ɓen waɗɗen réunion conférence. En hewtoyay ka suuratu Aaraaf, hiɓe fensiti ton fii ahadi ndi waɗɗuɗen ndin hakkunde meɗen e makko. Alla daali, miɗo tagude on. Kono non, ko min tun rewoton, on rewataa goɗɗo goo haranaa min, wi'uɗen hii. O inni, alastu bi rabbikum, wonaa min woni Joomi mon? Qulnaa balaa wa shahidnaa. En fow wi'uɗen, he, Alla, men seeditike ko an jeyi min, rewu men, men rewa, tagu men. Men ƴettanii ma ahadi, men rewataa gooto si wonaa an, men ɗaɓɓirtaa gooto ballal si wonaa an, men ɗaɓɓirtaa gooto faabo si wonaa an. Ko tawata ko an tun gaynata. Alla kadi daali, a min kadi mi ƴettanii on ahadi, mi naadataa yiite kala mo shirkanaali lan. Donc ndin ahadi ko ndin wonaa filliteede ka suuratu Faatiha ɗoo e kala waqutu. Darnde kala fillitande, darnde kala fillitande, darnde kala fillitande. Ko Ibnu Aadama neeɓi juulude, darnde bee himo qirritaade ndi ahadi. Ho, Alla, ko haalduɗen kon ɗoo mi yejjitaali, mi firtaali. Ko an tun mi rewata, ko an tun mi ɗaɓɓirta ballal. No hersinani oo ɗoo, o salmina, o fewnira ka karamoko baatini, maa o salmina, o fewnira ka ndaarooɓe, maa o salmina, o fewnira ka mbile. Haray konngol makko ngol e kuugal makko ngal luutondiri. Ko ɗun woni feccere ɗimmere nden, qirritagol ndin ahadi. Ahadi tammiri ndin wonɗen naatande, du'a, Alla, ihdina, fewnu men, as-siraatal mustaqima, e laawol feewungol ngol, laawol focciingol ngol. Ko honngol woni ngol laawol feewungol? Laawol yahayngol ngol ka aljanna legoy. Siraatal ladina, laawol ɓen, an'amta, ɓe neeminirɗaa peewal, alayhim, e dow mun. Naa jawle de ɓe neeminiraa. En yi'oyay ɓen kadi ɓe fensita fii muɗum ka suuratu Maryam e ka suuratu Aali Imran. Ɓen ɓe Allah subhanahu wa ta'ala neeminiri peewal, bi maana hum al anbiya'u wal mursalin, ko annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, wal awliya, e waliyaaɓe Allah ɓen. Allah neeminiri ɓe peewal Islam e iman e tawhidi e aqida. Allah fewnu men e laawol ngol fewnuɗaa ɓee ɗoo ngol. Ghayril maghdubi, Allah hara wonaa laawol ɓen ɓe tikkere maa woni e muuɗum ndey, ɗum ko alyahuudu. Hino janngi haa faami, janngi haa ñoli, janngi haa boni, ɓoyli haa ɓoyli. Allah subhanahu wa ta'ala liɓi tikkere makko nden e hoore maɓɓe. Wota fewnu men e laawol ɓen ɗon ngol dey. Hara wonaa ɓen ɓe tikkere maa woni alayhim e dow muuɗum, ɗum woni alyahuudu. Wala dallin, hara kadi wonaa ɓen majjaaɓe sariyaaji maaɗa ɗin, ɗum ko annasaara, kamɓe ɓe ɗuuɗaa ganndal, ko ɓe majjuɓe few. Donc wonaa yaa fewnu men e laawi ɓen ɓe tikkere maa woni e hoore mun, ɗum woni alyahuudu. Wonaa yaa fewnu men kadi e laawol ɓen majjaaɓe sariyaaji maa ɗin ko jokki kon. Wonaa yaa fewnu men gooto e laawi ɓee ɗoo ɗin, ko yaa fewnu men e laawi, laawol ɓen ɓe neeminirɗaa peewal e dow muuɗum. Aamiin.